Sekali lagi saya mohon maaf, Pak. Saya tidak mau, Pak. Saya takut dosa, Pak. Kamu itu harusnya takut miskin, bukan takut dosa. Mau kamu miskin? Ya udahlah, Mas. Ribet banget orangnya gini. Mendingan kita pecat aja. Kita juga nggak butuh. Mulai detik ini, kamu saya pecat secara tidak terhormat, ya. Dan gak ada sedikit pun pesangon buat kamu karena kamu sudah mengecewakan saya. Peringatan buat kamu. Maksud lo apa? Gue gak ngerti. Gue gak suka lo deketin hari ini. Karena gue yang suka duluan sama dia. Kenapa air galon yang saya beli di tempat bapak? Banyak bunga dan gak steril lagi. Banyak selangkan air saya yang banyak saya kurut. Iya toh! Masih benar. Jujur bapak kecewa sama kamu. Akibat ulah kamu, depot saya jadi jelek namanya. Mohon maaf. Terpaksa kamu saya pecat.